I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept my faith. Wa utau I le tau lelei. Wa iu ia te au le tau singionga. Wa utau fi le whatutua. Sorry, it just sounds so much better in God's first language, Samoan. O le soifuanga o Jared, o se soifua ngalue, o se soifua tautua, o se soifua fo'i e o si ainga. Jared has fought the good fight and he has served his family well. Ladies and gentlemen, friends and family, may I ask that you please stand in the welcoming and procession of Jared's casket. Thank you.
Tēnā koutou, tēnā koutou katoe. Ia whata ia I maunga wau sau ngata oe le tua le tamā, le tua le alo, le tua le angangasa. Au au pa ia o Samoa, a mata mai saua se ia pa ia le angalenga. O lea o le alalanga whatasi ai la tātou taulanga I le soifua le ola. A vea lo leo whai mafonga tau mole le whonga te akono ia whapea uritia e o wholofa mwhatalo whātu. Lau whionga le tamai taisa ia maise le tina whawau ma le no whaalo ma inga na lua. Tātou talo I le nei aso e fua I le tua ia I tātou le anganga I mawhai ona tātou momodi ai le nei taulanga. I lo I mata ia ai maise le whanoanoanga. My dear friends, I welcome each and every one of you today. We gather in this family and Requiem Mass to return to God this precious gift of life. We gather today with Jared's wife, Chantel, affectionately known to us as Shani, to Shay, to Cohen, and to Ryder. We gather today with Jared's parents, Tom and Anna, to Shani's parents, Muriel and Michael. We gather also with Jared's brother and sister, Lisa and Shannon, family and friends, uncles and aunties,